Sabroom bwkhakstini Kantiram kami amchaio hukumu raida kerong rakhogwi khoroksa nok nukhungni hamkraini bagwi tinino chenglaikha poro eba wa mwtai. Tini phungo aite Lampra mwtai bongmani bisingtwi mwtai khuluma chengwi rwjakha, aboni yagulo bolongo thangwi wa tanwi laikha. Sarik sanja jorao twio thangwi alai bolai tei khuama mwtaino rwlaikha. Saltham rwgwi palaijaknai o mwtai tei kubun podre pod mwtaino rwjaknai khani salo. Swrangchati naituknai joto takhuk tei bukhuk song, norok nugwi mankha na omono, je wa kolok mwtai kainani malik hwnjaknai bo, bono nukhung nuk nukhungni malik. Yang aita nini ochairok, yang aita nini warok naiwi tanani hini nai tongo. Tamani hinkai imiti hai wa kolok mwtairok chwng bwskango nini bini bwskang rogo chwng nukjakya. Tinino nukha chwng orono phai o kamio phaiwi no nukha je o malik bini nuk nukhungni hamkraini bagwi o mwtaino wa kolok salnwi saltham romwi no mwtai cholinai. Chwng norokno bo continue khai phunuk manai. Tei norok nugwi mankha na o malik o wano nini hago bini khibiyaui bini orono khorogono toni bini nogo ma twlang sinai hwnwi oroni ochairok chwngno kok thaisa thaini saka. Teibo chwng norokno phainai bwskango tama wngnai, tama tamo bo mwtai rwjaknai, tamo tong bini laibuma tamo tong, omono twiwi chwng kisa norokno continue khai phunuknani bagwi chwng chaitogo, norok naitongdi, Swrangchati.